Maliliit na ipin. Hindi. Mag-review tayo. Oh. Okay. What's this? Ay, ano to? Tagalog. Buhok. Ito. Nenga. Hmm? Ay, hindi pa lang. Ano to? Ito. Ki? Kilay. Ito. Tenga. Ito. Mata. Ilong. Bunganga. Bi? Bibig. Ito. Neck. Tagalog. Le? Leeg. Ito. Shoulders. Tagalog. Ba? Pala. Oa. Balikat. Balikat. Ito. Ito. Ano to? Ka? Kalamangko. Ano to? Ayusin mo. May. Sumay. Ito. Bra? Braso. Braso Ito. pala. Hindi ko alam. Ito. Tingin ka dito. Hindi ko alam. Da? Dali. Naliliit na dali. Ito. Shoulders. Tagalog. Si? Chico. Siko. Ito. Bye. Daddy. Baywang. Benwang. Ito. Ika. Dito ka lang. Hindi pa tayo tapos. Thirsty na nga. Tapusin mo na. Dali na.